Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kilome Thaddeus Zambia nĩwaweta kana kũvikĩĩa oyu mainengetwe ilovia sya NGCDF mbeanu, aiweta kana silikalĩ ungu wa mũvea wa kĩnandũ nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa ĩyathũkya ilovia syonthe sya NGCDF nĩ kana kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala meteelete mbasarĩ nĩmatetheka. Aineena, Zambia nĩwaelesya kana amanyĩw'a aingĩ maendee kwĩthĩwa mainyamaa nĩkwĩthĩwa mayakwata ilovia sya mbasarĩ ila meteelete sivikĩe kwĩthĩwa siimakwata mbau maũndũnĩ makonetye kĩsomo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Wa silikalĩ yitũ nũndũ wa kĩsomo. Aineenea mũsyĩnĩ wa Malili ũla wĩ kaũntĩnĩ ya Makueni kavindanĩ kala watwaĩsya ndambũka ya kũaa ilovia sya mbasarĩ kwa amwe ma masukulu kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kilome, Thaddeus Nzambia nĩwaumbũla ta ambunge nĩmaendee kũnyamaa nũndũ wa kũselewa kwa ilovia sya kĩnandũ kya CDF ila ĩvindanĩ ta yĩĩ syĩthĩawa syaminie kũnenganwa nĩ silikalĩ ya katĩ nĩ kana kũtetheesya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ũkwati wa nthĩ tamu yambĩĩsya kwĩsĩla kũnenganwa kwa bursaries. Nauliza serikali, na narudia tena, na si serikali iachilie hizo pesa kabla ya hii wiki kuisha, ndio tuweze kupeleka watoto wetu kwa shule. Kĩla mwaka wa mbesa, kĩla kĩlio mbunge kĩkwataa vakuvĩ milioni 150 kũũngamĩa maũndũ ma kĩsomo, kũũngamĩa kwaĩlwa kwa maũlany'o kĩvathũkany'o mũno ma ũkui na ũseseei. Ĩndĩ mbee wa myei mũonza ĩtina wa mwaka wa oyu wa mbesa kwambĩĩsya, Nzambia aumbũla makwatĩte milioni 30 syo syoka. Ilovia ila ũkũweta iyĩsa kũmatetheesya kũũngamĩa kĩsomo kya amanyĩw'a ma ũkwati wa nthĩ ala asyai moo maendee kũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Kufikia saa hii, tumepata tu 30 million only for the bursaries in every constituency. Term imeanza, na saa hii, kama mimi mjumbe wa Kilome, niko na deficit ya 40 million ya bursaries. Kuna watoto ile tunaita 100% transition. Wakati nimeenda, nimezunguka eneo la bunge la Kilome, nimepata zaidi ya watoto 200 enye hawajaweza kuingia form 1. Na kwa jukumu yangu nimepambana kidogo na area MCA, tunawanunulia school uniform, tunawapeleka kwa shule. Nzambia enda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩnandũ ũtongoew'e nĩ Profesa Njuguna Ndung'u kwathũkĩa mũkondo wa kelĩ wa ilovia ila nĩ milioni 40 nĩ kana kya mbee kwamba kũĩvĩa amanyĩw'a fees masukulunĩ kũmasiĩĩa kwĩnũkw'a kĩla ĩvinda. Kĩenda kĩkwatanywa na ĩtambya ya silikalĩ kwongela kĩmanza kĩla kĩla mũmanyĩw'a waĩle kũkwata kya capitation nĩ kana kũendany'a na kũendeea kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya. Gharama ya maisha imeenda juu sana. Bei ya chakula imeenda juu sana. Bei ya kila kitu imeenda juu sana. Kwa hivyo nauliza serikali, wakati wanatoa ile pesa ya capitation, kwa sababu ime stagnate at a fixed, ime stagnate at a certain pricing, wapandishe hiyo pesa ya capitation, kwa sababu walimu pia wanahangaika sana. Bei ya chakula, bei ya kila kitu imepanda juu. The teachers have not been employed, all of them. We urge the government to reduce the burden to the principals. Waajiri walimu, ndio pesa ile inatumika kulipa walimu wa BOM iweze kumalizika. Kwa hivyo, serikali, hiyo maneno yote mkiifanya, wazazi wote wa Kenya watafurahia. Mũtongoi TV kuma Kilome kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nau.